Ine ndikaona anthu akupanga ukwati zimandipweteka kwambiri, chifukwa amaononga ndalama pa chinthu choti akhoza kupanga ulere. Nkhani ndiyoti amangofuna atenge mkazi akamusiye mnyumba. Nde kungotenga mkazi ukamusiya mnyumba, pakana kubuka venue, MC, DJ, wedding dress, keke, zakudya, magalimoto, videographer, kungotenga mkazi ukamusiya nyumba basi, osangomuyimbira foni bwanji? Mutangomuyimbira foni kuti, "Iwe, paja kunyumba ukuziwa kweti, unyamuke uzibwera, koma utengeretu zovala zako chifukwa sukuzapitanso. Ya undipeze." Akakanika kubwera, basi kungompasa mimba, ndekuti makolo ake amutenga azakusiyireni. Simple. Palibe chifukwa choti mpakana muononge ndrama zachani. Ndamatero mkazi wake kukhalanso wamwano, wongophika sima ndikuyikira pa tebulo, ndikuzakuuza, "Ndayika sima." Iwe ukayiona sima mulu, iwe kuzati, "Cha, sima yonseyi ndiyikwanitsa?" Ndi umabwerera kukamfunsa, "Sima yonseyi ija yanga?" Iwe umaganiza ngati ya ndani, eh? Mesa ndaphikira iweyo? Ah, inu musandinyase, mwamva? Osamakangonyindula bwanji? Ndawo ukakumbukira malumbiro amene unachita, ukuti, "Ndikulumbira pamaso pa Ambuye kuti mkaziyu ndizakhala naye moyo wanga wonse, pa mavuto ndi pa mtendere, mpaka imfa izatilekanitse." Ndiye ndi mwano umene akuchita, misozi imangolenga m'maso kuti, "Koma zona kulumbira konse kuja ndimalumbira izizi? Ambuye andikhululukire." Mwano wa mkazi ukuchita kutuluka mafinya, koma unalumbira kale. Ndomayitenga certificate ya ukwati ija, kuyang'anapo expiry date, ukupeza palibepo. Ndomazifunsa, "Kapena ndibwererenso kutchalichi kuja ndikampempha Ambuye uja kuti, Ambuye, sorry, napanga mistake, ndinalakwitsa?" Inu zoona, zinthu zoti anzanu akuzichita mwaulere, inu busy basi kubuka venue, kubuka chani, zachani, zachani? Andi ndikuwuzeni, anthu tonse tikamalowa m'banja, cholinga chathu ndi chimodzi basi, chubwi. Kuleko wina aliyense akamakwatira, cholinga chake chubwi. Ndiyeno kukwatira kuli ngati munthu ukufuna umwe mkaka, nde ukupita ukatenga ng'ombe yonse ndikumayiweta kuti cholinga uzimwa mkaka, malo mongopita pa golosale ndikukangogula mkaka ukumwa, nkhani yatha. Mazivutisiranji inu? Zoona, mpaka na ukanyamule munthu ng'ombe yonse ndikumayiweta chifukwa choti ukufuna mkaka, chonsecho pa golosale akugulisa? Zinthu zimene anthu ena amazipanga mwa simple, ena zimapasa busy. Zikwatirani. Zikomo kwambiri.